Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut qanoq imaqassanersoq aappassaarnarneqarnerani politikeriniit isumaqatigiinniutigineqaleruttorpoq. Tamannali oqitsuinnaanngilaq. Aningaasanut inatsisissami suliaqarneq imaannaanngitsuuvoq, inuiaqatigiinnut tunngassuteqaqqinnaarpoq. Taamaattumik naapigiaasarnerit kissaatillu taakkua artornarnerpaasarput. Nakuartaqaleqaagunngooq, Kalaallit Danmarkimi nukittunerpaami tre-nngorpoq. Nakuartattalu Qanoruumiit naapinneranit aallakaatitinitta ilaanni aamma takusaqassaagut, isiginnaarluarisi. Politikerit 2020-mut aningaasanut inatsisissap pingajussaarnarneqarnissaanut ulapissapput. Missingersuutimmi maannakkut amigartooruteqarpoq. Tamannalu inatsisip atuutilersinneqannginnerani mattussuserneqassaaq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut ullumi aappassaarnarneqarpoq. Immikkoortoq siusinnerusukkut aappassaarnarneqassasoq pilersaarutaagaluarpoq. Tamannali aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap kissaateqarneratigut kinguartinneqarpoq. Ataatsimiititaliaq taamaalilluni pingajussaaneerinninnissamut tungaanut piffissakinnerulerpoq. Suliassaqangaatsiaraluarporli amigartoorutimmi 70 millioner koruuniusut mattussuserneqarnissaanut aningaasanik nassaarniartoqartussaavoq. Naalakkersuisut ataatsimiititaliap ullilivissaanik ullunik 18-inik kingusinaarlutik akissuteqarsimasut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaq allappoq. Tamannalu pissutigalugu ataatsimiititaliap aningaasanut inatsisip aappassaarnarneqarnissaata novembarip tallimaanut kinguartinneqarnissaa piumasaraa. Tamannalu ataatsimiititaliami sulinermi unammillernartuusoq Inuit Ataqatigiinneersoq Aqqaluaq B. Egede oqarpoq. Taamaalilluni nalornini annertoorujussuaq pilerpoq, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap imminut ajornartorsiuteqarpoq Naalakkersuisut kingusippallaakut sulinermut peqataalersimanera tunngavilersuutigalugu, taavalu massakkut pingajussaaneernissaata tungaanut ajornartorsiut, qanoruna ilisimasut killeqartorujussuunera aporfiuvoq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut qanoq imaqassanersoq aappassaarnarneqarnerani politikeriniit isumaqatiginninniutigineqaleruttorpoq. Tamanna oqitsuinnaanngitsoq isumaqatiginninniartut ilaat isumaqarput. Aningaasanullu inatsisissamut siunnersuuterpassuit ikigisassaanngillat. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 762-inik qupperneqartoq ukioq nutaamit, tassa qaammatit marluk qaangiuppata atuutilertussaq politikerinit ilusilersorneqaleruttorpoq. Aappassaaneerneqarneranilu politikerit siunnersuutaat tipisiorpagut. Pingaartitaqartorujussuuvoq meeqqanut tunngassuteqartumik taavalu aamma meeraqarnerup silarsuaani meeqqerivinnut tunngassuteqartunik pingaartitaqarpugut. Demokraatillu aningaasanut inatsisissamut siunnersuummut suliffeqarfiit pingaartinneqarnissaat aamma sorsuutigaat. Oqaatigilluaannaraanni anaana ataatalu suliffeqartariaqarput pilersuisinnaaniarunik imminullu pilersorsinnaaniarunik, taannalu anguniarsarivarput finanslovimi isumaqatiginninniarnermi. Meeqqalli suliffeqarfiillu kisiisa eqqartorneqanngillat. Siumuminngaanniit nunatta aningaasaqarneranut oqariartuutit assigiinngitsut 50-it tungaanut amerlassuseqartut oqariartuutigaat. Tassa pingaartitagut taakku saqqummiunnikuuvugut siullermeerinninnermi, kisianni aningaasarsiornermut siuariartuutaasinnaasut taavalu ataatsimut isiginnilluni utoqqarnut allanullu sanngiinnerusunik immaqa taaneqarsinnaasunut aammalu akissaatikinnerusunut atukkat pitsanngornissaat minnerunngitsumik sinerissami sanaartorneq annertunerulissasoq. Tassa tamakkuupput uani isumaqatiginninniarnitsinni massakkut ingerlatagut. Ilaallu sipaarniartoqannginnissaanik kissaateqarlutik suliniuteqarput. Kommuninut ataatsimoortumik tapiissutit sipaarniarneqartut taakkua utertikkusupparput kommuninut, taavalu innuttaasunut soorlu inuusuttunut meeqqanut immikkut suliniuteqarfigineqartariaqartunut aningaasat sipaarneqartut taakkua utertinniarsarivarput. Sipaarniarfigineqarunnaartariaqartut taakkuinnaanngitsut Aqqaluap taakkartorpai. Aningaasaliissutigitillugit peqqinnissaqarfimmik ilinniartitaanermut isumaginninnermullu sipaarniarnissat itigartipparput. Ataatsimut isigalugu inunnut aningaasaliinerit annertunerusariaqarpoq soorlu aamma utoqqalinersianut. 2020-mi aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi nunatta karsiata 7,1 milliard koruunit isertissagai ilimagisaavoq. Taakkuali amerlanersaat atorfissaqareerput, assersuutigalugu peqqinnissaqarfimmut tamakkiisumut 1,5 milliardit koruunit atorneqartussaareerlutik. Partiit aningaasanut inatsisissamut piumasaqaataat ikigisassaanngillat, taamaattumik qularnanngitsumik suli ulapputissaqarluarput. Aningaasanut inatsisissami suliaqarneq imaannaanngitsuuvoq, inuiaqatigiinnut tunngassuteqaqqinnaarpoq. Taamaattumik naapigiaasarnerit kissaatillu taakkua artornarnerpaasarput, pissutigerpiarlugu kissaateqaraangatta partiitut immaqaluunniit inuiaqatigiinni pilersikkusutatsinnik akeqarami suna tamarmi. Naak aningaasanut inatsimmik sulineq ilungersunaraluartoq 2020-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut pingajussaanneqartinnagu aningaasanut inatsit pillugu isumaqatigiissummik Naalakkersuisut saqqummiussisinnaassasut Naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup naatsorsuutigaa. Torersumik oqallittalertariaqarpugut. Taama Demokraatineersoq Anna Wangenheim isumaqarpoq. Peqqinnissaqarfik pillugu inuit nittartakkakkut attaveqaqatigiittarfiini soorlu Facebookikkut naammagittaalliortarnerat ilaatigut uparuarpaa. Ambulancit takkutiarnerusimasuugaluarpata suli inuusimassagaluarpoq. Portørit ambulancit ilaquttaminnut taxatut atortarpaat. Ilaatigut tamakkuupput inuit nittartakkani attaveqaqatigiittarfikkut Facebookikkut saqqummiussaat. Tamannalu unitsinneqartariaqartoq Anna Wangenheim isumaqarpoq. Inuit naammagittaalliussallutik arlaannilluunniit angussassaqarlutik sumut saaffiginnissanerlutik nalornisarnerat ajornartorsiutaasoq Anna Wangenheim isumaqarpoq. Peqqinnissaqarfinni sulisussaaleqineq ajornartorsiutaareertigisoq suliffeqarfinnut taamatut inuit attaveqaqatigiittarfiisigut naammagittaalliornerit iluaqutaanngitsut Demokraatineersoq isumaqarpoq. Tassa una kingunerisinnaavaa sulisorisanik immaqa suliunnaartitsinermik kinguneqarsinnaasoq. Taavalu vikaarit avataaniit tikittartut suliartorlutik annikillinerisigut. Kinami suliartorusussagami ila taamatut maalaarissuteqartuaannartassagut. Taavalu aamma eqqaarusuppara ukua sulisut nipangersimasussaatitaanik pillugu illersorneqarnissamikkut tassiinnartaatigut aamma sunniuteqarsinnaagami ajortumik. Nunatsinni kalaallit meerartaat inuusuttaallu inooqataaniarnermikkut ajornartorsiortut danskit naalakkersuisuiniit 80 millioner koruuninik immikkoortitsissunneqalerput. Taama danskit naalakkersuisui ikiuinissamut aningaasaliinissamut Folketingimut siunnersuuteqarput. Aningaasat 2020-miit 2023-mut suliniutinut assigiinngitsunut atorneqarnissaat siunnersuutigineqarpoq. Kalaallit Danmarkimi angerlarsimaffeqanngitsut amerlasut DR allaaserisaqarpoq. Aalborgip Kommuniani angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorsimasut 27 procentii kalaaliupput. Taamaammat nunatsinnit tunuliaqutallit angerlarsimaffeqalersinniarlugit allatut iliuuseqartoqarniarpoq. Ajornartorsiutip qanoq iluarsiissuteqarfiginissaa ataatsimoorluta misissussavarput. Aalborg Kommunimi kisimiilluni iluarsiiffigisinnaanngilaa. Sivisoorujussuarmik iluarsiissuteqarniarsarivugut. Allatut iliortoqarsinnaanersoq maanna misissussavarput. Aalborg Kommunimi ilaqutariinnut suliffeqarnermullu ingerlatsivimmi politikkikkut qullersaagallartoq Socialdemokratineersoq Nuuradiin Hussain dr.dk-mut oqarpoq. Meeqqat ikioqqutsisut pissusilersuutigisartagaat ilinniartitsisuniit tapiiffigineqarnerusariaqartut, meeqqallu kannguttaatsuliorfigineqarsimasut illersorneqarnerusariaqartut, NAKUUSAp meeqqanik ataatsimeersuartitsinerani kissaatigineqartut ilagaat. Meeqqat naalanngitsutut nalilerneqartartut ikiugassaasarnerat ilinniartitsisunit eqqumaffigineqarnerusariaqartut NAKUUSAmi ataatsimeersuaqataasoq nassuiaavoq. Meeqqat atuarfianni amerlavallaarput, meeqqat isigineqartut naalanngitsoruna una. Kisianni taamaanngilaq, meeraq naalanngippoq peqquteqarluni. Peqqutilimmi naalanngippoq ikioqqulluni tusaaqqulluni. Kisianni ilinniartitsisut amerlasuut isumaqartaramik meeraq asuli naalanngitsoq, aa, una naalanngippoq taassusaa. Så hvis en lærer under uddannelsen i ilinniarfissuaq- Taamaammallu ilinniartitsisut atuarfinnilu inunnik isumaginnittut pikkorissartinneqartariaqartut NAKUUSAmi meeqqat isummersorfii ataatsimeersuarnermi naliliipput. Uagut oqariartuutitsinni immikkut pingaartippugut meeqqat atuarfianni ilinniartitsisut socialrådgiverillu ukiut tallimakkaarlugit pikkorissartarnissaat psykologimi pædagogikkimilu. Perorsaanermullu tunngatillugu Kommune Qeqertalimmi meeqqat isummersorfianit aamma kaammattuutissaqarput. Soorlu perorsaanermut tunnganerusoq soorlu samminerusarlugit soorlu iluamik soorlu meeraq aperisarlugu arlaannik tapersersorlugu. Kanngutsaatsuliortoqarsimatillugulu meeqqat illersugaanerunissaat aamma ataatsimeersuarnermi meeqqanit kissaatigineqarpoq. Politiit eqqartuussivillu sukkanerusumik suleriuseqarnissaat kissaatigineqarluni. Pineqaatissiisarnerilli aamma ataatsimeersuaqataasumit sakkukippallaarsorinneqarput. Eqqartuussivik aalajangertarpoq, taanna atornerluinikoq meeqqamut. Qaammatit arfiniliinnaat imaluunniit seancilerneqarluni iparagaalluni. Uanga oqarsinnaavunga meeqqat illersorneqanngillat. Taamaammallu. Uanga oqariartuutigerusuppara meeqqat perorluarnissaat. Taavalu meeqqat illersorneqarnerulernissaat. Soorlu assersuutigalugu meeqqat illersorneqarnerat uanga isumanni annikippallaarujussuarpoq. NAKUUSAt meeqqanik ataatsimeersuartitsinerani inerniliussat aalajangersaganngorlugu ilaatigut Naalakkersuisunut nunatsinnilu borgmesterinut tunniunneqassapput. Neriuppunga NAKUUSAminngaanniit oqariartuutigut Naalakkersuisuniit allaniillu tusaaneqarumaartut, atorluarneqarumaartullu oqariartuutigut. Suliaq tamanna skuffimmut ikiinnarnagu sukumiinerusumik tigulluarumaaraa suliaralugulu tamanna pingaaruteqarneq. NAKUUSAmi meeqqat isummersorfii arfiniliusut Kangerlussuarmi ataatsimeersuarnerat tallimanngormat aallarniarneqarpoq sapaatiummallu naggaserneqarluni. Brasiliami sissat ikinnerpaamik 200 uuliarluernermik eqqugaaqqapput. Ajornerusumilli suli mingutsitsisoqalersinnaasoq nunami præsidentip Jair Bolsonaroп oqaatigaa. Umiarsuaq uuliamik assartuisoq Bouboulina Grækenlandimeersoq uuliarluersimasutut pasineqarpoq. Umiarsuulli piginnittuisa tamanna ilumuunnginnerarpaat. Takussutissanik uppernarsaataasinnaasunik suli nassaartoqanngilaq. Satellitsikkulli assilisat najoqqutaralugit immami suli uuliarluerneqarpoq. Uuliarluernerullu sinnikui Rio de Janeiromut Espírito Santollu tungaanut sarfaatsissinnaasut aarleqqutigineqarpoq. USA Parisimi isumaqatigiissummit pisortatigoortumik anivoq. Nunat tamalaat silap pissusiata allanngoriartornerata akiorniarneqarnissaa pillugu Parisimi isumaqatigiissummiit aninini USA-p naalagaaffiit peqatigiinnut pisortatigoortumik ippassaqataasinngornermi nalunaarutigaa. Taamaalilluni isumaqatigiissummit aninissaata suliarineqarnera ukiumik ataatsimik sivisussuseqartussaq aallartissinnaalerpoq. USA Parisimi isumaqatigiissummit aninissaanut nalunaarut tupaallannartoqanngilaq. USA-mi aninissaa pilersaarutigigini præsident Donald Trumpip 2017-imi nalunaarutigaa. USA-lli Parisimi isumaqatigiissummit aninissaa pisortatigoortumik ataasinngormat aatsaat nalunaarutigineqarsinnaalerpoq. Kinamiut attaveqaqatigiinnermi suliffeqarfissuat Huawei Tysklandimi attaveqaqatigiinnermi nutarsaanermi 5G-mik taasagaannik pilersitsiniartoqarneranut peqataasinnaatitaassanngilaq. Tysklandip nunanut allanut tunngasunut ministeriata Heiko Maasip tamanna nalunaarutigaa. Huawei Kinami isumannaallisaanermut tunngasunik paasissutissanik Kinami naalakkersuisunut ingerlatitseqqiisarnissamut pisussaatitaavoq. Huaweili tamanna pillugu naalagaaffiup soqutigisaanut qanippallaarpoq, Heiko Maas Berlinimi ippassaq ataasinngornermi oqarpoq. Suliffeqarfissuaq Huawei attaveqaqatigiinnermut tunngasuni nunarsuarmi siuttuuvoq. Nunarsuarmi tunisat tamakkiisut akornanni 28 procentit Huaweip tunisarlugit. Nakuartaqaleqaagunngooq. Unami angut, tassa Kimi Ujarak Lorentzen, nukittuneqqusaannermi nunatsinniit nunatta avataanut oqaluttuarisaanermi siullerpaalluni unammiarami Danmarkimi nukittunerpaani trinngorpoq. Nakuartarput Qanoruumiit naapipparput. Kim Ujarak Lorentzenip Danmarkimi nukittuneqqusaannermi arfininngormat assoroorsimanini ullumi suli malugisinnaavaa. Assorungaatsiarami suli massakkut malugivara. Nunarpummi sinnerlugu oqaluttuarisaanermi siullerpaalluni nukittuneqqusaannermut nunanut allanut unammiarami Danmarkimi nukittunerpaani trinngorpoq. Taanna takorloornikuuarput aallarluta anguniarlugu, sungiusarninnilu aamma taanna angorusullugu sungiusarnikuugama. Naammagisimaartorujussuuara, uggornalaaraluarpoq to pointiinnarmik soorunami nikingatta toiusoq treusorlu. At nu er det altså Kim Ujarak Lorentzen, der løfter. Kom så! Tak, Kim med! Danmarkimi nukittuneqqusaannermi unammeriaatsit tallimat atorneqarput. Uanilu biilinik kivittaarinermi Kim Ujarak Lorentzen qallunaaniit unammillertiminniit nallerneqarani biili arfineq-marloriarluni kivippaa. Kom igen, Kim, vi skal have en til! Arfineq-marloriarakku uanga. Taava unammisut finalimut angunnikkut qulingiluaasut akornanni uku sinnerisa amerlasuut kivinngilaat. Taavalu taakkua unammeqataasut sinneri katillugit arfineq-marloriarpaat. Taavalu uanga kisima arfineq-marloriarlugu. 320, 320 kilo sinnerlugu massali. Imaanngilarli nukittuneqqusaattunut unammeqataasarniaraanni timikkuinnaq nukittuujunissaq pisariaqartoq. Aammali qamuuna nukittusariaqarpoq. Taanna anguniagaqarnikkut imminut piumaffiginissaq pingaaruteqartorujussuuvoq, taava assersuutigalugu sofamiikkuma eqiasullunga eqqarsarlunga, aa, uatsilaaq. Taava taanna piipallariarlugu nikuipallalluni iliuuseqapallannissaq pingaaruteqartoq tassani. Timilu nukittorsorniaraanni eqqumaffigisassaqarpassuupput. Strongmanimik timersuuteqarnermi pingaaruteqarami ullup ingerlanerani qaqugu nerinissaq, perlinnginnissaq, oqimaalliartornissaq tassani pingaaruteqarluni. Taava sakkortoorujussuusarpoq, kisianni taanna anguniakkap angorusunnera aalajangiisuulertarpoq tassani. Tassa tuluttut taaguuteqarpoq Danish Federation of Strength Athletes. Kim Ujarak Lorentzenip Danmarkimi trinngorsimanini maanna tulluusimaarutigalugu oqaatigisinnaalereerpaa anguniagassalli tullia suussanersoq suli nalugallarpaa. Allan Juulilu marluulluta eqqartorumaarparput siunissami qanoq ingerlariaqqikkumaarnerluta. Isertuutilaarpit? Suli. Naamik. Kim Ujarak Lorentzenip Danmarkimi nukittuneqqusaannermut sungiusarnera KNR TV-p malinnaaffiginiarpaa. Aallakaatitassiarlu taanna silassamik ilimasaarut tassuugu takutinneqareerpat nalunaaqutaq 8.30 isiginnaarsinnaavat. Uagullu Kimmitut nakuaatiginngikkaluarluta pisarnerput malillugu aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.